Darfur – anatomia tragedii. Realizacja. Darfur. Od 2003 roku w Sudanie toczy się brudna wojna. Wojna przeciw ludności cywilnej. Gwałty, czystki etniczne, zbrodnie przeciwko ludzkości. Sudański rząd zrobił wszystko, by poskromić zbuntowaną prowincję. Ostatnie 2 lata były piekłem dla naszych braci w Darfurze. 200 000 zabitych, 2,5 miliona przymusowo wysiedlonych. Liczby nie oddają rozmiaru tragedii. W lipcu 2007 roku Rada Bezpieczeństwa postanowiła wysłać do Darfuru 26-tysięczny kontyngent błękitnych hełmów, największy w historii ONZ. Ale czemu dopiero po 4,5 roku? Cette force sera la plus importante de l'histoire de l'ONU. Mais pourquoi a-t-il fallu attendre 4 ans et demi? Tchórzostwo i zaniedbanie na wysokim szczeblu administracji ONZ. Obiecywaliśmy, że nie będzie drugiej Rwandy. Zawiedliśmy. Świat poniósł porażkę. Ponad współczuciem i oburzeniem sięgamy do źródeł tragedii. Odsłaniamy motywy i strategie działania jej głównych aktorów. Od Chartumu do Waszyngtonu, przez Genewę i Pekin badamy historię nie tylko sudańską, lecz naszą wspólną. To był egzamin. Czy w XXI wieku uczynimy świat lepszym? Powstrzymamy falę zbrodni. Długo przymykaliśmy oczy. Kiedy je otworzyliśmy, było za późno. Darfur o powierzchni 0,5 miliona km2 leży w zachodniej części Sudanu. Sąsiadując z Libią, Czadem i Republiką Środkowoafrykańską, stanowi granicę między światem arabskim a Czarną Afryką. Najbardziej wyizolowany i najbiedniejszy region kontynentu. Od stolicy dzieli go 1000 kilometrów. Darfur do roku 1916 był sułtanatem. Jego mieszkańcy są świadomi swojej przynależności. Są potomkami Królestwa Darfuru, które przez stulecia było mocarstwem, stąd ich silne poczucie tożsamości. Zróżnicowana etnicznie ludność, w całości muzułmańska, składa się z wielu plemion pochodzenia arabskiego i afrykańskiego. Certaines sont d'origine arabe, d'autres d'origine africaine. Ainsi, les Four. Od najliczniejszego z plemion afrykańskich, Furów, wzięła się nazwa regionu. Różnice między mieszkańcami dotyczą głównie sfery gospodarczej. Czarni Afrykańczycy zajmują się rolnictwem, Arabowie prowadzą półkoczowniczy tryb życia, hodują krowy i wielbłądy. Niegdyś jedni i drudzy żyli w zgodzie, jednakowo zaniedbani przez władze centralne. Od dziesięcioleci, od lat 50., kiedy odeszli Anglicy, władze dbały o rozwój środkowej, bogatej części Sudanu. Dlatego Darfur pozbawiony jest jakiejkolwiek infrastruktury gospodarczej i usługowej. W roku 2003 na 7-milionową populację Darfuru przypadało 150 km dróg asfaltowych i jedna sprawna wiertnica do studni. Rząd inwestował głównie w Dolinę Nilu i stolicę. Za płynące obfitym strumieniem pieniądze z ropy naftowej powstawała futurystyczna metropolia, jak te w Zatoce Perskiej.
Tymczasem w odległym o 1000 kilometrów Darfurze brakowało wszystkiego. Jeden nauczyciel przypadał na 300 uczniów, jeden lekarz na 40 000 pacjentów. Nie było czym leczyć. Ludzie umierali z powodu błahego urazu. Pamiętam dziewczynkę. Kiedy wyjeżdżałem z wioski, miała złamaną nogę. Kiedy wróciłem, nie żyła. Mieszkańcy Chartumu traktowali Darfurczyków jako obywateli drugiej kategorii. Siebie uważali za cywilizowanych i wykształconych. Sprawowali kontrolę nad gospodarką, polityką, kulturą. W stolicy określano mieszkańców Darfuru pogardliwym mianem Halibin, co po arabsku znaczy ludzie ze wschodu. To tak jakby im powiedzieć, jesteście dla nas nikim. W tej atmosferze doszło do pierwszych konfliktów. Początek lat 80. przyniósł długotrwałe susze w Darfurze i Czadzie. Głód zabił 80 000 osób. Sahara pochłaniała pola uprawne i pastwiska, co radykalnie pogorszyło stosunki między rolnikami a nomadami. Cet épisode bouleverse radicalement les rapports entre les fermiers et les nomades. Pogorszenie się stanu środowiska doprowadziło do rywalizacji o zasoby naturalne. Pasterze z północnego Darfuru przywędrowali na południe, na tereny zamieszkane przez rolników. Tymczasem chłopi, aby przetrwać lata suszy, zwiększyli areał pól uprawnych kosztem pastwisk i terenów, przez które przechodzili nomadzi. To była walka o przetrwanie, więc jedni i drudzy chwycili za broń. W Chartumie przymykano oczy na narastającą przemoc i opóźniano nadejście pomocy humanitarnej. Bo przyznać się, że w Darfurze panuje głód, to ujawnić gospodarcze zacofanie prowincji. Wobec bierności władz elity regionu wzięły sprawy w swoje ręce. Ludność wiejska zaczęła się domagać większego udziału w korzystaniu z bogactw naturalnych i sprawowaniu władzy. Rząd przestraszył się i uznał, że najlepszym sposobem uciszenia buntowników będzie dostarczenie broni hodowcom wielbłądów. Powstała grupa 27 plemion arabskich. Rząd uzbroił ich i przekonał, że należą do wyższej rasy. Mieszkańcy Darfuru nie dzielili się już na rolników i hodowców, lecz na Arabów i Afrykańczyków. Konflikt zaostrzył się pod wpływem toczącej się po sąsiedzku wojny między Libią a Czadem. Broń transportowana przez granicę z Sudanem często trafiała do rąk zwaśnionych stron w Darfurze. Elles ont fini par atterrir entre les mains des fermiers et des chameliers. Dzięki karabinom maszynowym wojny plemienne stały się jeszcze bardziej krwawe. Przez 10 lat trwania konfliktu ginęło od 2 do 5 tysięcy osób rocznie. W czerwcu 1989 roku po zamachu stanu doszedł do władzy generał Omar al-Bashir. Ustanowiona przez niego wojskowo-islamska dyktatura pogorszyła stosunki między Chartumem a ludnością Darfuru. Wobec braku nadziei na ich poprawę w roku 1992 powstał SLM, Ruch Wyzwolenia Sudanu. Domagał się on sprawiedliwego podziału dochodu narodowego i ustanowienia demokratycznego, laickiego państwa. Na jego czele stanął młody adwokat z plemienia Furów, Abdel Wahid el-Nur.
Chcieliśmy znaleźć sposób, by powstrzymać rozlew krwi, by żyć zgodnie w jednym kraju, mimo dzielących nas różnic etnicznych i religijnych. Dlatego powołaliśmy do życia SLM. Na początku roku 2003 powstał JEM, Islamski Ruch na Rzecz Sprawiedliwości i Równości. Siły rebelianckie podzieliły się, ale już w lutym tego samego roku liczniejszy SLM wszczął zbrojne powstanie. Zaatakowaliśmy kilka ważnych ośrodków, jak Gulu, Wadi Saleh i zajęliśmy duży skład broni. Po 2 miesiącach walki podjazdowej SLM zadał decydujący cios. 25 kwietnia 2003 roku rebelianckie komando przeprowadziło udany atak na historyczną stolicę regionu, Al-Fasher. Celem było zniszczenie sudańskiej bazy lotniczej. Rebelianci zaatakowali o świcie, rozgromili stacjonujące w bazie jednostki, wzięli do niewoli dowódcę sił powietrznych. To było wielkie upokorzenie dla wojska. Armia sudańska poniosła dotkliwe straty. 200 żołnierzy, 2 bombowce i 3 helikoptery. Ta druzgocąca klęska była oficjalnym początkiem wojny w Darfurze. Atak na Al-Fasher, jedno z najważniejszych miast w zachodnim Sudanie i Darfurze, na samoloty w bazie, koszary, był czymś niedopuszczalnym, nieodpowiedzialnym i nieuzasadnionym. W tej sytuacji rząd każdego kraju na świecie podjąłby natychmiastowe działanie. Atak na Al-Fasher był szokiem, wręcz upokorzeniem dla reżimu prezydenta Al-Bashira. Niszcząc lotnictwo sudańskie, SLM okazał się poważnym zagrożeniem dla władzy centralnej. Zwłaszcza że kryzys w Darfurze przypadł na wyjątkowo trudny dla rządu okres. Trwały negocjacje mające położyć kres jednej z najdłuższych wojen domowych na kontynencie afrykańskim. Rząd był w trakcie wygaszania wojny przeciw rebelii toczącej się na południu kraju, zamieszkanym przez wyznawców chrześcijaństwa i religii animistycznych. Ale cofnijmy się w przeszłość. W roku 1983 Ludowa Armia Wyzwolenia Sudanu pod dowództwem pułkownika Garanga wyruszyła na Chartum. Żądała przywrócenia demokracji, wolności wyznaniowej, autonomii regionalnej i sprawiedliwego podziału bogactw. W roku 2002, po 19 latach wojny, która pochłonęła 2 miliony ofiar, pod presją światowej opinii publicznej podpisano zawieszenie broni. Rozpoczęły się długie negocjacje z rządem, który był gotów na ustępstwa. W myśl postanowień układu pokojowego, południe miało otrzymać większą autonomię oraz udział we władzy i zyskach ze sprzedaży ropy naftowej. Było też oczywiste, że wiceprezydent kraju będzie pochodził z południa. Rząd miał się podzielić władzą i ropą naftową. Dla rebeliantów z Darfuru był to idealny moment, by chwycić za broń. Może zdążą się jeszcze włączyć do negocjacji.
W Sudanie Południowym trwały rozmowy. Dlaczego? Bo ludzie chwycili za broń. Czemu więc nie zrobić tego samego? W tym kraju, jeśli chcesz uzyskać cokolwiek, na przykład korzystać z bogactw swojego regionu, masz wziąć karabin i walczyć. W Chartumie obawiano się, że inne prowincje zechcą tego samego, a to grozi przyszłości narodu sudańskiego. Dlatego władze tak ostro zareagowały na wydarzenia w Darfurze. Trzeba było zdławić rebelię, nim się rozprzestrzeni na cały kraj. Prezydent al-Bashir stanął przed trudnym problemem. Połowa jego żołnierzy walczących w Sudanie Południowym pochodziła z Darfuru. Przecież nie pójdą teraz strzelać do swoich braci. Rząd potrzebował posiłków i zaczął ich szukać w samym Darfurze. Skierowano apel do różnych środowisk. Potrzebujemy ludzi, którzy po przeszkoleniu pomogą nam rozprawić się z buntownikami. Werbunek do milicji odbywał się przede wszystkim wśród tych arabskich plemion Darfuru, które nie posiadały własnej ziemi. Rząd obiecał, że ją dostaną. Dając Arabom broń, by skierowali ją przeciwko swoim niearabskim sąsiadom, Chartum rozmyślnie przekształcił konflikt polityczny w wojnę etniczną. Piekielna machina została puszczona w ruch. W czerwcu 2003 roku rząd przystąpił do zmasowanej kontrofensywy z pomocą milicji, lotnictwa i części wojska. Darfur, ogłoszony strefą wojskową i odtąd niedostępny, pogrążył się w krwawej wojnie, która przez rok toczyła się za zamkniętymi drzwiami. W tym czasie przybył do Chartumu Mukesh Kapila, koordynator ONZ do spraw pomocy humanitarnej w Sudanie Południowym. Nie mieliśmy swoich ludzi w Darfurze. O tym, co się tam dzieje, dowiadywaliśmy się od podróżnych oraz uciekinierów i wysiedleńców, którzy przyjeżdżali do Chartumu. W sierpniu 2003 roku wielotysięczny tłum, głównie kobiet i dzieci, uciekł do sąsiedniego Czadu. Wycieńczeni wielodniowym marszem uchodźcy rozpaczliwie szukali schronienia. Niektórzy otrzymali pomoc od będących na miejscu belgijskich Lekarzy Bez Granic. Najbardziej poruszyły nas doniesienia o atakach na ludność cywilną. Nie były to incydenty, ale celowe działania represyjne. Mieliśmy podstawy przypuszczać, że prowadzono je na szeroką skalę. Patrząc na gehennę uciekinierów, łatwo się było domyślić, że w Darfurze sytuacja jest jeszcze bardziej dramatyczna. Ale rząd zamknął prowincję. Nie było do niej wstępu. Ilekroć chcieliśmy wysłać pomoc lub kogoś, kto na miejscu rozezna się w sytuacji, odmawiano nam zgody na wjazd, albo dostawaliśmy ją po wielu tygodniach oczekiwania. Zdarzało się, że nasi ludzie czekali już na lotnisku, a przepustka nie nadchodziła albo była w ostatniej chwili anulowana. We wrześniu 2003 roku Chartum częściowo uchylił blokadę i wpuścił do Darfuru kilka organizacji pozarządowych. Coralie Lechelle, pielęgniarkę z Lekarzy Bez Granic, skierowano do miasteczka Morne w zachodnim Darfurze, gdzie zgromadzili się uchodźcy. Konwój 3 ciężarówek, którym jechała, został po drodze ostrzelany.
Zniszczenia były ogromne. Mogę o tym zaświadczyć, bo widziałam wszystko na własne oczy. Nie było mnie przy tym, jak wioski płonęły, ale oglądałam dymiące zgliszcza. Widziałam opustoszałe chaty, a na strychach rozprute worki ze zbożem, żeby ludzie nie mogli zabrać żywności. Błąkali się po drogach, wygłodzeni i przerażeni, więc zabraliśmy ich na ciężarówki i zawieźliśmy do Mornay. Codziennie napływały do obozu dziesiątki rannych, około 500 osób tygodniowo. Ludzi wieszano na drzewach za ręce, nogi. Dopuszczano się niewiarygodnych okrucieństw. Ich skutki widzieliśmy u naszych pacjentów. Przychodziły kobiety ze zmasakrowanymi od chłosty plecami, poranionymi twarzami. Prawdopodobnie były gwałcone, ale byliśmy tak zajęci udzielaniem pierwszej pomocy, że nie mieliśmy czasu nawiązać z nimi rozmowę i dowiedzieć się czegoś więcej. Były dzieci ze złamaniami i ciężkimi ranami postrzałowymi. Nie padły ofiarą zbłąkanej kuli. Strzelano do nich. Organizacje ochrony praw człowieka, którym na początku 2004 roku udało się przedostać do Darfuru, potwierdzały, że ataki były wymierzone przeciw afrykańskim plemionom podejrzewanym o sprzyjanie rebelii. Zaczęło się od bombardowań prowadzonych przez sudańskie lotnictwo. Te materiały z listopada 2003 roku są dotąd jedynymi, na których zarejestrowano napaść z powietrza. Widzimy nalot na miasto. To miasto Karnoi. Tutaj możecie, bracia, zobaczyć skutki bombardowań. Rząd najpierw kazał niszczyć przekaźniki telefonii komórkowej, żeby ludzie z Niala nie mogli dzwonić do znajomych i krewnych we wsiach i ostrzegać o zbliżającym się ataku. Potem dolatywały helikoptery i bombowce, które równały wioski z ziemią. Wreszcie nadciągały połączone siły regularnego wojska i Dżandżawidów. Les forces militaires arrivaient ensuite. Elles étaient composées de l'armée soudanaise et des Djandjaouid qui combattaient côte à côte. Les Djandjaouid. Tajemniczy jeźdźcy na grzbietach koni i wielbłądów stali się ponurym symbolem tej wojny. Dżandżawid oznacza uzbrojonego demona na koniu. Słowem tym określano członków arabskiej milicji zwerbowanych przez władzę, ale też zwykłych rabusiów oraz najemników. Uzbrajając tę 30-tysięczną rzeszę, rząd stworzył potwora. Rzadko fotografowani czy filmowani, Dżandżawidowie siali terror nawet w obozach dla uchodźców. Zaatakowali szkołę w obozie dla uchodźców. Chcieli ukraść konie. Byłam obok w szpitalu, więc wszystko widziałam. Ludzie uzbrojeni w kałasznikowy wdarli się do szkoły i zaczęli strzelać do dzieci. Potem zabrali konie i szybko odjechali. My pozbieraliśmy rannych. Stamtąd przyjechali, strzelali, zabijali dzieci, rabowali, co się dało. W latach 2003-2004 Dżandżawidowie byli głównym narzędziem czystek etnicznych. Dżandżawidowie i rząd posunęli się do najgorszych okrucieństw, by zniszczyć buntowników. Nie tylko odebrać im życie, ale złamać psychikę i zastraszyć tak, by stąd uciekli i nigdy nie wrócili.
Ils ont utilisé les viols collectifs. Zbiorowe gwałty stały się głównym narzędziem prowadzenia wojny. Ludzi bestialsko torturowano, kastrowano, gwałcono, wyłupywano oczy, obcinano uszy, polewano benzyną i podpalano. Niemowlęta wrzucano do ognia. Wszystko po to, żeby unicestwić i złamać ich tak, by nie mieli siły się bronić, by opuścili Darfur i nigdy nie chcieli tu wrócić. And never come back. Udało nam się przeprowadzić wywiad z Dżandżawidami. Mówili, musimy się bronić. Zostaliśmy zaatakowani przez buntowników, którzy chcą nam odebrać ziemię. Musimy reagować. Stopniowo ton wypowiedzi stawał się coraz bardziej rasistowski. Trzeba raz na zawsze skończyć z czarnuchami, oczyścić z nich Darfur. Mimo relacji naocznych świadków oraz niezbitych dowodów, Chartum wszystkiemu zaprzeczał. Bombardowania, rabunki, zbiorowe mordy? Nic takiego nigdy się nie wydarzyło. Celem bombardowań nigdy nie była ludność cywilna. Szaleństwem jest twierdzić, że rząd mógłby robić coś takiego. Po co rząd miałby zrzucać bomby na swoich obywateli? To nielogiczne. Nic byśmy na tym nie zyskali, tylko stracili w oczach światowej opinii publicznej. To byłoby szaleństwo. W styczniu 2004 roku represje zmusiły do ucieczki 600 000 osób ze środkowego Darfuru. Jednocześnie władze odmówiły wstępu organizacjom humanitarnym, co skazało tysiące osób na pewną śmierć. Mukesh Kapila postanowił zaalarmować rządy państw zachodnich. Pojechałem do Londynu, Paryża, Oslo, Rzymu i Brukseli. W Londynie, Paryżu i Oslo spotkałem się z niedowierzaniem. Odniosłem wrażenie, że wieści z Darfuru nadeszły nie w porę. Doniesienia o zbrodniach, których się dopuszczał sudański rząd, trafiły zdaniem dyplomatów na zły moment. Byli oni zajęci inną wojną między Chartumem a buntownikami z Sudanu Południowego. Przywódca rebelii John Garang i sudański wiceprezydent Ali Osman Taha prowadzili w Kenii żmudne negocjacje. Ich powodzenie Waszyngton uznał za swój priorytet w Afryce. Dlatego był tam wysłannik prezydenta Busha, senator John Danforth. Byliśmy pochłonięci negocjacjami między północą a południem. Mówi się, że ten konflikt pochłonął 2 miliony ofiar. Nie bardzo wiedziałem, co się działo w Darfurze. John Danforth wiedział, ale Ameryka postanowiła przymknąć oczy, żeby nie drażnić Chartumu. Byliśmy w stałym kontakcie z przedstawicielami organizacji pozarządowych, które działały na miejscu. Dostawaliśmy raporty, zdjęcia. Także z innych źródeł mieliśmy informację, że kryzys się pogłębia. Odsuwając w cień sprawę Darfuru, Amerykanie mieli swój cel. Negocjacje północ-południe powinny doprowadzić do powstania nowego rządu w Chartumie. W poprzednich latach rebelianci z południa podpisali z rządem kilka porozumień tymczasowych. Przewidywały one, że po zawarciu układu pokojowego John Garang obejmie urząd wiceprezydenta.
Władze południa miały się stać siłą współrządzącą, a ponieważ, jak uważano, sprzyjały one rebeliantom z Darfuru, mogły pomóc w mediacjach z rządem. To była błędna strategia, która popchnęła Chartum do rozpętania totalnej wojny w Darfurze. Znajomi z kręgów rządowych mówili mi, że obawiają się, iż układ pokojowy uniemożliwi im rozwiązanie kwestii Darfuru. Użyli określenia ostateczne rozwiązanie, co skojarzyło mi się z Holokaustem w Europie. Wiedziałem, że zachodni dyplomaci mylą się, sądząc, iż układ pokojowy między północą a południem przyczyni się do zakończenia wojny w Darfurze. Źle oceniali sytuację. Osamotniony w swoich działaniach, Mukesh Kapila postanowił zaalarmować najwyższą instancję, Radę Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych. Ale i tam go nie wysłuchano. Znów w imię pokoju między Sudanem Północnym a Południowym. Straciliśmy dużo czasu i ten stracony czas przekłada się na liczbę ofiar, a były ich tysiące, setki tysięcy. W tamtym okresie 2,5 miliona ludzi zostało zmuszonych do ucieczki ze swoich miejsc zamieszkania. Wtedy też liczba zabitych sięgnęła 200 tysięcy. A więc z zimną krwią patrzono i przyzwalano na masowe mordy przez niekonsekwencje i nieodpowiedzialność społeczności międzynarodowej. Kiedy wiosną 2004 roku światowa prasa zaczęła pisać o wydarzeniach w Darfurze, Mukesh Kapila skorzystał z okazji, by wrócić do tematu. Zrobiłem wszystko, co można było zrobić za pośrednictwem dostępnych mi kanałów dyplomatycznych. Postanowiłem więc, że zwrócę się bezpośrednio do mediów. Udzieliłem wywiadu dla BBC. Dziennikarze mało piszą na ten temat, a dzieją się tam straszne rzeczy. To największa na świecie katastrofa humanitarna. Byłem w Rwandzie podczas ludobójstwa. Widziałem wiele podobnych sytuacji. Mimo to jestem zszokowany. Trwają tam czystki etniczne. Nie wiem, czemu świat nic nie robi w tej sprawie. Dziękuję za przybycie. Po raz pierwszy użyto w kontekście Darfuru określenia czystki etniczne. Nawiązanie do Rwandy także nie było przypadkowe. 10 lat wcześniej, między kwietniem a czerwcem, zamordowano 800 tysięcy członków plemienia Tutsi. Również wtedy ONZ nie powstrzymał rzezi. 7 kwietnia 2004 roku sekretarz generalny ONZ Kofi Annan był w Genewie dla upamiętnienia 10. rocznicy ludobójstwa w Rwandzie. Skorzystał z okazji, by powiedzieć światu o Darfurze. Pozwólcie, że tu i teraz wyrażę swoje głębokie zatroskanie doniesieniami o łamaniu praw człowieka i kryzysem humanitarnym w Darfurze. Społeczność międzynarodowa musi się przygotować na podjęcie stosownych działań z uwzględnieniem akcji militarnej. Annan zwyciężył. Kryzys w Darfurze stał się przedmiotem rozmów na najwyższym szczeblu. Stało się to, czego się najbardziej obawiano w Chartumie. Darfur przestał być wewnętrzną sprawą Sudanu. 8 kwietnia 2004 roku al-Bashir podpisał z rebeliantami porozumienie o zawieszeniu broni i wpuścił pomoc humanitarną.
Od maja do Darfuru zaczęli napływać przedstawiciele organizacji pozarządowych i agent ONZ, by leczyć i karmić 2 miliony potrzebujących. Pod koniec czerwca w Chartumie Kofi Annan spotkał się z sudańskimi oficjalami skłonnymi do współpracy. Przemoc musi się skończyć. Dżandżawidowie muszą zostać zdemobilizowani, a porozumienie ma być respektowane przez obie strony. W umowie z Kofi Annanem, to była dobra umowa, prezydent al-Bashir podjął kilka zobowiązań. Najważniejsze, i to zostało wyraźnie powiedziane, było rozbrojenie Dżandżawidów. Jednak naiwnością było oczekiwać, że władze odbiorą broń Dżandżawidom. Zamiast tego rząd wcielił ich do formacji paramilitarnych. 4 lata później sfilmowano ich w stolicy zachodniego Darfuru u boku regularnej armii. To poniekąd tłumaczy późniejsze zdarzenia. Porozumienie dzień po podpisaniu trafiło do kosza. Nie wprowadzono go w życie, a rząd nadal stosował zasadę dziel i rządź. Strasznie manipulował. Miesiąc później, 30 lipca 2004 roku, Sudan znów się tłumaczył, teraz przed Radą Bezpieczeństwa. Proszę o podniesienie ręki. Została przyjęta rezolucja o Darfurze numer 1556. To pierwsza z długiej serii rezolucji dotyczących Darfuru. Stanowcza tylko z pozoru. Embargo na dostawy broni nie dotyczyło sudańskiego rządu, lecz rebeliantów i dżandżawidów. Społeczność międzynarodowa nie chciała nakładać na Chartum sankcji. Powinniśmy byli okazać większą stanowczość. Ale w rezolucji nie było mowy o sankcjach, ani nawet o groźbie sankcji, bo sprzeciwiły się temu niektóre państwa, zwłaszcza Chiny. Dynamicznie rozwijająca się chińska gospodarka potrzebowała ropy, a Sudan był największym z jej afrykańskich dostawców. 2/3 importu pochodziło stamtąd. Pekin częściowo płacił za ropę bronią. Dla al-Bashira Chiny były więcej niż partnerem ekonomicznym. Nasze kraje łączą stosunki prawdziwej przyjaźni. Nie zaszkodzi im żadna presja, ani naciski polityczne. Chiny zawsze nas słuchały i brały pod uwagę nasz punkt widzenia. Ich polityka wobec nas była inna. Pomagali nam jak tylko mogli, nie ingerując w sprawy wewnętrzne. Stało się dla mnie jasne, że Chiny zawetują każdą rezolucję, która nakładałaby sankcje na rząd Sudanu. Możecie obwiniać Chińczyków, ale uważajcie, zwłaszcza jeśli, jak ja, jesteście ludźmi z Zachodu, bo my w przeszłości także wspieraliśmy afrykańskie reżimy, które nie szanowały swoich obywateli. W sierpniu 2004 roku w Darfurze wylądowały wojska Unii Afrykańskiej, młodej organizacji skupiającej niemal wszystkie państwa Afryki.
Wyposażona w mandat ONZ, Unia miała okazję zyskać wiarygodność na arenie międzynarodowej. Darfur był jej pierwszą misją. Zachodni dyplomaci cieszyli się, że afrykański problem zostanie rozwiązany przez Afrykańczyków. Au sein de la communauté diplomatique, on se félicite de cette solution africaine à un problème africain. W tamtym czasie wojska ONZ były potrzebne w innych rejonach świata. Nie można ich było wycofać, a niewiele krajów chciało wysłać swoich żołnierzy do miejsca takiego jak Darfur. Zwróciliśmy się do Unii Afrykańskiej, bo zależało nam na czasie. Od lat współpracuję z ONZ. To wspaniała instytucja, ale działa powoli. Uznaliśmy więc, że najlepiej wysłać tam Unię, jeśli państwa zachodnie wesprą ją finansowo. Był w tym cynizm. Misja była niebezpieczna, więc lepiej by ginęli Afrykańczycy niż ludzie z Zachodu. To łatwiejsze do zaakceptowania. Sur le terrain, la MIS, la force de l'Union Misja Unii Afrykańskiej w Sudanie, AMIS, miała czuwać nad przestrzeganiem zawieszenia broni z kwietnia 2004 roku. W razie wątpliwości obserwatorzy mieli zbadać sprawę i sporządzić raport. Mandat AMIS od początku był niewystarczający. Nie zdawali sobie sprawy z rozmiarów kryzysu. 60 obserwatorów wojskowych i 300 żołnierzy to za mało na Darfur, którego powierzchnia równa jest terytorium Francji. Aby misja mogła się udać, należało znajdować się w wielu miejscach jednocześnie, a zaplecze logistyczne było niewystarczające. Ameryka i kraje europejskie finansujące operacje ograniczały koszty. Określono miesięczny limit godzin lotu helikoptera. Po wykorzystaniu go maszyny nie wylatywały na patrol. Czekały do następnego miesiąca. Obserwatorzy mieli trudne zadanie. Chartum nie robił nic, by im je ułatwić. Nim wylecieliśmy na patrol, musieliśmy zatankować, a magazyny paliwa na lotnisku podlegały rządowi. Często stosowali wykręty, żeby uniemożliwić nam start. A to się pompy zepsuły, a to pękła opona i nie mogło nam dowieźć paliwa. Wiedzieli, że polecimy tam, gdzie był atak. Czasem, gdy podobno znów nie działały pompy, widzieliśmy, jak przy końcu pasa startowego tankują helikoptery bojowe. Leciały tam i z powrotem i dowoziły broń. To była ich taktyka. Obecność AMIS pomogła jednak w uspokojeniu sytuacji. Nie na długo. W grudniu Brian Stidle był świadkiem ataku na Labado na południu Darfuru. Zobaczył z helikoptera, jak Dżandżawidowie plądrują okolice. Miał nadzieję, że jego obecność ich powstrzyma. Kiedy wylądowaliśmy, a ja wyjąłem aparat, żeby robić zdjęcia, ich dowódca powiedział: nie wolno. Mogłem fotografować, mandat mi na to zezwalał, ale on miał ze sobą kilka tysięcy ludzi, ja 2. Zrobiłem więc zdjęcia z powietrza. W ciągu następnych dni wiele razy krążyliśmy nad Labado, aż tydzień później całkiem spłonęło. Musieliśmy stać z boku i patrzeć, jak wioska się pali. Nie mogliśmy nic zrobić.
Pojedynkę Steidl nie mógł zapobiec masakrze. Zresztą nie miał takich uprawnień. Unia Afrykańska nie miała jeszcze mandatu, by interweniować w obronie ludności cywilnej. Bilans napaści na Labado do dziś nie jest znany. Powiedziałem sobie, nie mam tu nic do roboty, wrócę do domu i zajmę się czymś innym. Zbyt długo ludność Darfuru cierpi represje ze strony rządu, który jest współwinny bombardowań, mordów i gwałtów. W Ameryce Darfur stał się tematem numer 1 polityki wewnętrznej. Działały w tej sprawie grupy nacisku, organizacje jak Save Darfur i gwiazdy Hollywoodu. Polityka USA i ONZ w Sudanie zawiodła. Nie nienawidzimy muzułmanów, nienawidzimy mordowania. 9 września 2004 roku Colin Powell przedstawił nowe stanowisko Ameryki wobec Darfuru. W Darfurze doszło do ludobójstwa, a winę za to ponosi sudański rząd i Dżandżawidowie. Możliwe, że ludobójstwo trwa nadal. W Ameryce użycie słowa ludobójstwo oznacza konieczność odwołania się do Rady Bezpieczeństwa ONZ, a w razie podtrzymania przez nią kwalifikacji interwencję militarną. Tymczasem Waszyngton powinien był zerwać stosunki z reżimem oskarżanym o najgorszą ze zbrodni. Padały ostre słowa pod adresem Chartumu, a jednocześnie, trzeba to powiedzieć, CIA zacieśniało współpracę ze służbami wywiadowczymi Sudanu. Współpracę na rzecz bezpieczeństwa narodowego. Współpracujemy z rządem sudańskim w kwestii antyterroryzmu, ale nie ma to nic wspólnego z faktem, że jest on odpowiedzialny za przemoc w Darfurze. W roku 2005 do waszyngtońskiej siedziby CIA przybył szef sudańskiego wywiadu Salah Abdal Ghosh, uchodzący za jednego z głównych odpowiedzialnych za masakry w Darfurze. Nie widzimy nic złego w prowadzeniu złożonej, dwustronnej współpracy z rządem Sudanu. Bilatérale avec le gouvernement du Soudan. Rozumiem polityczne relacje takiej postawy, ale to znaczy, że Amerykanie przedkładają bezpieczeństwo wewnętrzne nad odpowiedzialność za chronienie cywilów przed masowymi mordami, które przecież sami nazwali ludobójstwem. Ostre słowa pod adresem reżimu obudziły nadzieję. 10 lat po Rwandzie ludobójstwo nie mogło pozostać bezkarne. Ale oczekiwana interwencja wojskowa nie nadeszła. Może Waszyngton zapowiedział ją zbyt pochopnie. I czy rzeczywiście Chartum chciał eksterminować określoną grupę mieszkańców Darfuru? W samym Chartumie mieszkały setki tysięcy ludzi z różnych plemion Darfuru, zarówno niearabskich, jak i arabskich. Byli oni nawet w aparacie rządowym. Ludzie ci nigdy nie doświadczyli represji ani dyskryminacji.
Kofi Annan powołał Międzynarodową Komisję Prawników pod kierownictwem Włocha, profesora Cassese. Miała ona zbadać, czy masowe zbrodnie w Darfurze były ludobójstwem. Raport był świetny, zawierał dogłębną analizę tego, co się wydarzyło. Komisja doszła do wniosku, że sudański rząd nie prowadził polityki ludobójstwa. To były zbiorowe mordy, zbiorowe gwałty, poważne pogwałcenia praw człowieka, ale nie ludobójstwo w rozumieniu prawa międzynarodowego. Jednak, co stwierdzał raport, miały one tę samą wagę, co ludobójstwo. Niezależnie od wniosków zawartych w raporcie, światowa opinia publiczna jest zgodna, że zmarnowano zbyt wiele czasu i ludzkich istnień, a 2,5 miliona uchodźców już zbyt długo czeka na powrót do domu. Mai 1 maja 2006 roku, Abuja w Nigerii. Przedstawiciele rządu i ruchów opozycyjnych mają 4 dni na wypracowanie pokoju. Po ponad roku bezowocnych negocjacji jest to dla nich szczyt ostatniej szansy. Zagraniczni mediatorzy mają za zadanie przekonać rebeliantów, by podpisali, a to nie będzie łatwe. Co do przedstawicieli JEM, nie spodziewaliśmy się, że podpiszą, tylko utrudniali negocjacje. Zresztą w rozmowie z Khalilem Ibrahimem okazało się, że nie czytał projektu porozumienia. Pytał o sprawy, które były w tekście. Trzeba też było uzyskać podpis SLM, ale główny ruch opozycyjny był podzielony. Z jednej strony przywódca polityczny Abdel Wahid, z drugiej wojskowy Mini Minawi. Zachodni mediatorzy nie rozumieli złych relacji między Abdelem Wahidem a Minim Minawim. Jeśli jeden z nich podpisze, drugi tego nie zrobi. Powierzyliśmy bratu Minawiemu dowództwo, ale dopiero 10 lat po narodzinach naszego ruchu, dlatego brakuje mu wizji politycznej. Abdel Wahid ne veut que la place du leader. Chodzi mu tylko o to, by przewodzić i mieć z tego pieniądze. Chce się przypodobać zagranicy. To jego jedyne cele. W niedzielny wieczór poprzedzający podpisanie porozumienia Abdel Wahid powiedział: to dobra podstawa do dalszych rozmów, a Mini Minawi nigdy tego nie podpisze. Potem wszystko się odwróciło. Dokument musi zostać poprawiony. Więc nie podpisze go pan? Nie podpisze. 5 maja Mini Minawi zawarł porozumienie z rządem w Chartumie. Ale co wart jest dokument podpisany przez szefa frakcji mniejszościowej? Wiem, że porozumienie jest słabe, ale lepsze takie niż żadne. Mini Minawi stał się 4. osobą w sudańskim rządzie, a podległe mu jednostki zostały wcielone do armii. Prezydent al-Bashir odniósł sukces. Mógł pozować na męża pokoju i udało mu się skłócić rebeliantów. Ci, którzy nie podpisali, wznowili walkę. Amerykańscy dyplomaci publicznie zarzucili im łamanie prawa.
Rząd zyskał pretekst, by wytoczyć bezwzględną wojnę tym, którzy nie podpisali. W amerykańskim rozumieniu byli więc terrorystami i mącicielami. Można ich było swobodnie tępić. Władze sudańskie posłały wojsko Minawiego do walki z siłami Abdella Wahida. Wtedy darfurscy zwolennicy tego ostatniego powiedzieli: ten układ pokojowy nigdy nie będzie naszym układem pokojowym, bo rząd używa go przeciw nam. 2 miesiące później był on już martwą literą i tylko nasilił przemoc w Darfurze. Na forum Rady Bezpieczeństwa Jan Prong przedstawił tragiczny obraz sytuacji. Nasiliły się akty przemocy. Gwałty stały się coraz częściej stosowanym narzędziem terroru. Napastnicy nie oszczędzają nawet kobiet i dzieci. Wojna w Darfurze wymknęła się spod kontroli. Szerzył się bandytyzm, mnożyły zbrojne grupy, napadano na pracowników organizacji humanitarnych i żołnierzy AMIS. 7-tysięczny kontyngent nie był w stanie skutecznie bronić cywilów. Unia Afrykańska nie miała warunków, by dobrze wykonywać swoją misję. Sponsorzy pociągali się z finansowaniem misji. Pamiętam, że styczniowe pensje zostały wypłacone w marcu, a pensje za luty w maju. Jeśli żołnierzom przez kilka miesięcy nie wypłaca się żołdu, jeśli nie wiedzą, dokąd się ich posyła, nic dziwnego, że brak im motywacji. Porażkę Unii Afrykańskiej zaprogramowano, aby kontrolę nad misją ponownie powierzyć siłom ONZ. 31 sierpnia 2006 roku Rada Bezpieczeństwa przyjęła rezolucję o wysłaniu do Darfuru 20 000 błękitnych hełmów. Ale znów zostało to uzależnione od zgody Chartumu, a on powiedział nie. Siły międzynarodowe pod wodzą Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii wywarły nacisk na rząd Sudanu. Doprowadziły do uchwalenia rezolucji Rady Bezpieczeństwa nr 1706, która w praktyce oddaje Sudan pod kuratelę ONZ. Na mocy tej rezolucji siły ONZ uzyskały w Sudanie takie same pełnomocnictwa jak siły koalicji w Iraku. Dyplomaci wrócili do pomysłu stworzenia siły hybrydowej składającej się z żołnierzy Unii Afrykańskiej i ONZ. 23 października 2006 roku wydalono z Sudanu specjalnego wysłannika Kofiego Annana. ONZ nie zareagował. Nie mieli prawa tego zrobić, bo istniała umowa między al-Bashirem a Annanem, ale musiałem opuścić kraj w ciągu 72 godzin. W lutym 2007 roku Międzynarodowy Trybunał Karny wystosował pierwsze nakazy aresztowania za zbrodnie przeciw ludzkości i zbrodnie wojenne. Prokurator Luis Moreno Ocampo ustalił, że człowiekiem odpowiedzialnym za wdrażanie polityki represji w Darfurze jest Ahmed Haroun, sekretarz stanu do spraw humanitarnych. Mam świadków, którzy zeznają, że Haroun był w helikopterze i rozdawał broń Dżandżawidom w 3 różnych prowincjach Darfuru. Są też świadkowie, którzy widzieli, jak Haroun płacił milicjantom. Przyjeżdżał z walizkami pełnymi pieniędzy.
swobodnie nimi rozporządzał. Il gérait l'argent sans aucun contrôle. Sam decydował, komu zapłaci, Il komu décidait nie. qui il payait et qui il ne payait pas. Il y a des témoins enfin Są qui ont wreszcie vu świadkowie s'adresser zeznający, directement że aux Janjaweed słyszeli, pour les jak inciter zachęcał à commettre Dżandżawidów, des by pillages łupili i et des zabijali. Le président Béchir refuse Prezydent de livrer al-Bashir Ahmed Haroun à odmówił la wydania CPI. Haruna, Au contraire, a nawet uczynił go le nomme odpowiedzialnym za responsable des droits de przestrzeganie l'homme praw pour le człowieka w Darfurze. Et pire encore, W dodatku le régime sudański continue rząd de nier nadal la réalité wypierał się même des zbrodni. massacres. Est-ce que vous avez déjà vu la photo Czy widział pan d'un cadavre kiedykolwiek au Darfour? zdjęcie osoby zabitej w Est-ce que vous avez Darfurze déjà lub vu la ofiar photo masowego d'un mordu? charnier au Darfour? Nie zobaczy pan tego w mediach. On ne voit jamais ça dans les médias. Mówi się tylko o Vous en liczbach. avez juste entendu parler. Nous avons travaillé Według pour naszych essayer de ustaleń, découvrir od czasu, les kiedy ta chiffres. rebelia sieje w Darfurze chaos i Depuis anarchię, que cette rébellion armée a semé le zginęło chaos et około l'anarchie au 9 Darfour, tysięcy osób. nous sommes parvenus au chiffre suivant. Autour de 9000 morts. Vous voyez? Au-delà de ces discours provocateurs, Mimo prowokacyjnych wypowiedzi, Hartum obawiał się, że śledztwo może sięgnąć wyższych szczebli władzy. jusqu'au sommet de l'État. Dla sudańskich oficjeli, jak i dla wielu innych oskarżonych o zbrodnie przeciw ludzkości, perspektywa ekstradycji lub niemożności wyjazdu z kraju była czymś strasznym i właściwie jedynym, co mogło ich przerazić. Ludzie ci, będąc u władzy, zgromadzili fortuny, które ulokowali za granicą. Musieli wyjeżdżać, by mieć do nich dostęp. To może potrwać, ale jestem pewien, że w końcu Harun stanie przed Trybunałem. Jego miejsce jest na ławie oskarżonych. Ce mandat d'arrêt pour crime contre Oskarżenia o l'humanité zbrodnie émis przeciw contre Ahmed ludzkości Haroun sprawiły, że fait de Khartoum un Hartum allié stał de się plus en niewygodnym plus sojusznikiem pour la dla Chin, które w przededniu igrzysk de son image, bardzo les Jeux dbały Olympiques o sont swój dans moins d'un an. wizerunek. Pékin nomme un envoyé spécial pour le Do Sudanu przybył chiński Les autorités wysłannik, by chinoises namawiać poussent do désormais Khartoum au kompromisu. compromis. W ciągu niecałych 2 miesięcy dwukrotnie udaliśmy się z wizytą do Sudanu, gdzie odbyliśmy z przywódcami spotkania, rozmowy, a także wymieniliśmy się poglądami. Można zatem powiedzieć, że rząd Sudanu uległ perswazji strony chińskiej. Le 17 juin 2007, 17 czerwca 2007 roku przed Radą Bezpieczeństwa prezydent al-Bashir zgodził się na wpuszczenie sił hybrydowych. accepte enfin la force hybride. Et le 31 juillet, c'est la dernière étape. 31 lipca ONZ jednogłośnie uchwalił wysłanie do Darfuru 26 000 błękitnych hełmów, co miało nastąpić na początku 2008 roku. Pour mettre fin aux violences. Pokój stał się realną perspektywą. La paix est une perspective envisageable. Au Czy sein de la nie communauté nadeszła ona internationale, zbyt on se późno? félicite. Mais tout cela n'arrive-t-il pas beaucoup trop tard? Après plus de 4 ans de Po guerre et de ponad violence, 4 latach krwawej wojny Darfur był rozdarty i déchiré, spustoszony. traumatisé. Janjaweed, Dżandżawidowie, attaques helikoptery, d'hélicoptères, krew. voilà ce que Oto, co décident rysują aujourd'hui dzieci les w enfants obozach dans dla les camps de uchodźców. déplacés. Ils ont grandi loin du Dorastały village z de leurs dala od parents. rodzinnych wiosek i nie wiadomo, czy do nich wrócą. La seule présence des casques bleus ne Obecność sera pas błękitnych suffisante hełmów pour nie ramener la paix. wystarczy, by zapanował pokój. La réconciliation Musi on sera być d'abord l'œuvre wspólnym des dziełem habitants du Darfour ofiar i eux-mêmes. katów, którzy skazani Pour eux, są les na victimes n'ont pas sąsiedztwo. d'autre choix. Ils devront cohabiter. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Agnieszka Byczyńska, czytał Mirosław Utta. A więc z zimną krwią patrzono i przyzwalano na masowe mordy przez niekonsekwencje i nieodpowiedzialność społeczności międzynarodowej.
Kiedy wiosną 2004 roku światowa prasa zaczęła pisać o wydarzeniach w Darfurze, Mukesh Kapila skorzystał z okazji, by wrócić do tematu. Zrobiłem wszystko, co można było zrobić za pośrednictwem dostępnych mi kanałów dyplomatycznych. Postanowiłem więc, że zwrócę się bezpośrednio do mediów. Udzieliłem wywiadu dla BBC. Dziennikarze mało piszą na ten temat, a dzieją się tam straszne rzeczy. To największa na świecie katastrofa humanitarna. Byłem w Rwandzie podczas ludobójstwa. Widziałem wiele podobnych sytuacji. Mimo to jestem zszokowany. Trwają tam czystki etniczne. Nie wiem, czemu świat nic nie robi w tej sprawie. Dziękuję za przybycie. Po raz pierwszy użyto w kontekście Darfuru określenia czystki etniczne. Nawiązanie do Rwandy także nie było przypadkowe. 10 lat wcześniej, między kwietniem a czerwcem, zamordowano 800 000 członków plemienia Tutsi. Również wtedy ONZ nie powstrzymał rzezi. 7 kwietnia 2004 roku sekretarz generalny ONZ Kofi Annan był w Genewie dla upamiętnienia 10. rocznicy ludobójstwa w Rwandzie. Skorzystał z okazji, by powiedzieć światu o Darfurze. Pozwólcie, że tu i teraz wyrażę swoje głębokie zatroskanie doniesieniami o łamaniu praw człowieka i kryzysem humanitarnym w Darfurze. Społeczność międzynarodowa musi się przygotować na podjęcie stosownych działań z uwzględnieniem akcji militarnej. Annan zwyciężył. Kryzys w Darfurze stał się przedmiotem rozmów na najwyższym szczeblu. Stało się to, czego się najbardziej obawiano w Chartumie. Darfur przestał być wewnętrzną sprawą Sudanu. 8 kwietnia 2004 roku al-Bashir podpisał przede wszystkim wśród tych arabskich plemion Darfuru, które nie posiadały własnej ziemi. Rząd obiecał, że ją dostaną. Dając Arabom broń, by skierowali ją przeciwko swoim niearabskim sąsiadom, Chartum rozmyślnie przekształcił konflikt polityczny w wojnę etniczną. Piekielna machina została puszczona w ruch. W czerwcu 2003 roku rząd przystąpił do zmasowanej kontrofensywy z pomocą milicji, lotnictwa i części wojska. Darfur, ogłoszony strefą wojskową i odtąd niedostępny, pogrążył się w krwawej wojnie, która przez rok toczyła się za zamkniętymi drzwiami. W tym czasie przybył do Chartumu Mukesh Kapila, koordynator ONZ do spraw pomocy humanitarnej w Sudanie Południowym. Nie mieliśmy swoich ludzi w Darfurze. O tym, co się tam dzieje, dowiadywaliśmy się od podróżnych oraz uciekinierów i wysiedleńców, którzy przyjeżdżali do Chartumu. W sierpniu 2003 roku wielotysięczny tłum, głównie kobiet i dzieci, uciekł do sąsiedniego Czadu. Wycieńczeni wielodniowym marszem uchodźcy rozpaczliwie szukali schronienia. Niektórzy otrzymali pomoc od będących na miejscu belgijskich Lekarzy Bez Granic. Najbardziej poruszyły nas doniesienia o atakach na ludność cywilną. Nie były to incydenty, ale celowe działania represyjne. Mieliśmy podstawy przypuszczać, że prowadzono je na szeroką skalę. Patrząc na gehennę uciekinierów, łatwo się było domyślić, że w Darfurze sytuacja jest jeszcze bardziej dramatyczna.
ale rząd zamknął prowincję. Nie było do niej wstępu. Ilekroć chcieliśmy wysłać pomoc lub kogoś, kto na miejscu rozezna się w sytuacji, odmawiano nam zgody na wjazd, albo dostawaliśmy ją po wielu tygodniach oczekiwania. Zdarzało się, że nasi ludzie czekali już na lotnisku, a przepustka nie nadchodziła albo była w ostatniej chwili anulowana. Padły ofiarą zbłąkanej kuli. Strzelano do nich. Organizacje ochrony praw człowieka, którym na początku 2004 roku udało się przedostać do Darfuru, potwierdzały, że ataki były wymierzone przeciw afrykańskim plemionom podejrzewanym o sprzyjanie rebelii. Zaczęło się od bombardowań prowadzonych przez sudańskie lotnictwo. Te materiały z listopada 2003 roku są dotąd jedynymi, na których zarejestrowano napaść z powietrza. Widzimy nalot na miasto. To miasto Karnoi. Tutaj możecie, bracia, zobaczyć skutki bombardowań. Rząd najpierw kazał niszczyć przekaźniki telefonii komórkowej, żeby ludzie z Niala nie mogli dzwonić do znajomych i krewnych we wsiach i ostrzegać o zbliżającym się ataku. Potem dolatywały helikoptery i bombowce, które równały wioski z ziemią. Wreszcie nadciągały połączone siły regularnego wojska i Dżandżawidów. Les forces militaires arrivaient ensuite. Elles étaient composées de l'armée soudanaise et des Janjaweed qui combattaient côte à côte. Les Janjaweed. Tajemniczy jeźdźcy na grzbietach koni i wielbłądów stali się ponurym symbolem tej wojny. Janjaweed oznacza uzbrojonego demona na koniu. Słowem tym określano członków arabskiej milicji zwerbowanych przez władzę, ale też zwykłych rabusiów oraz najemników. Uzbrajając tę 30-tysięczną rzeszę, rząd stworzył potwora. Rzadko fotografowani czy filmowani, Dżandżawidowie siali terror nawet w obozach dla uchodźców. Zaatakowali szkołę w obozie dla uchodźców. Chcieli ukraść konie. Byłam obok w szpitalu, więc wszystko widziałam. Ludzie uzbrojeni w kałasznikowy wdarli się do szkoły i zaczęli strzelać do dzieci. Potem zabrali konie i szybko odjechali. My pozbieraliśmy rannych. Stamtąd przyjechali, strzelali, zabijali dzieci, rabowali, co się dało. W latach przychodziły kobiety ze zmasakrowanymi od chłosty plecami, poranionymi twarzami. Prawdopodobnie były gwałcone, ale byliśmy tak zajęci udzielaniem pierwszej pomocy, że nie mieliśmy czasu nawiązać z nimi rozmowę i dowiedzieć się czegoś więcej. Były dzieci ze złamaniami i ciężkimi ranami postrzałowymi. Nie padły ofiarą zbłąkanej kuli. Strzelano do nich. Organizacje ochrony praw człowieka, którym na początku 2004 roku udało się przedostać do Darfuru, potwierdzały, że ataki były wymierzone przeciw afrykańskim plemionom podejrzewanym o sprzyjanie rebelii. Zaczęło się od bombardowań prowadzonych przez sudańskie lotnictwo. Te materiały z listopada 2003 roku są dotąd jedynymi, na których zarejestrowano napaść z powietrza. Widzimy nalot na miasto. To miasto Karnoi. Tutaj możecie, bracia, zobaczyć skutki bombardowań.
Rząd najpierw kazał niszczyć przekaźniki telefonii komórkowej, żeby ludzie z Niala nie mogli dzwonić do znajomych i krewnych we wsiach i ostrzegać o zbliżającym się ataku. Potem dolatywały helikoptery i bombowce, które równały wioski z ziemią. Wreszcie nadciągały połączone siły regularnego wojska i Dżandżawidów. Les forces militaires arrivaient ensuite. Elles étaient composées de l'armée soudanaise et des Janjaweed qui combattaient côte à côte. Les Janjaweed. Tajemniczy jeźdźcy na grzbietach koni i wielbłądów stali się ponurym symbolem tej wojny. Janjaweed oznacza uzbrojonego demona na koniu. Słowem tym określano członków arabskiej milicji zwerbowanych przez władzę, ale też zwykłych rabusiów oraz najemników. Uzbrajając tę 30-tysięczną rzeszę, rząd stworzył potwora. Rzadko fotografowani czy filmowani, Dżandżawidowie siali terror nawet w obozach dla uchodźców. Zaatakowali szkołę w obozie dla uchodźców. Chcieli ukraść konie. Byłam obok w szpitalu, więc wszystko widziałam. Ludzie uzbrojeni w kałasznikowy wdarli się do szkoły i zaczęli strzelać do dzieci. Ci o zasoby naturalne. Pasterze z północnego Darfuru przywędrowali na południe, na tereny zamieszkane przez rolników. Tymczasem chłopi, aby przetrwać lata suszy, zwiększyli areał pól uprawnych kosztem pastwisk i terenów, przez które przechodzili nomadzi. To była walka o przetrwanie, więc jedni i drudzy chwycili za broń. W Chartumie przymykano oczy na narastającą przemoc i opóźniano nadejście pomocy humanitarnej. Bo przyznać się, że w Darfurze panuje głód, to ujawnić gospodarcze zacofanie prowincji. Wobec bierności władz elity regionu wzięły sprawy w swoje ręce. Ludność wiejska zaczęła się domagać większego udziału w korzystaniu z bogactw naturalnych i sprawowaniu władzy. Rząd przestraszył się i uznał, że najlepszym sposobem uciszenia buntowników będzie dostarczenie broni hodowcom wielbłądów. Powstała grupa 27 plemion arabskich. Rząd uzbroił ich i przekonał, że należą do wyższej rasy. Mieszkańcy Darfuru nie dzielili się już na rolników i hodowców, lecz na Arabów i Afrykańczyków. Konflikt zaostrzył się pod wpływem toczącej się po sąsiedzku wojny między Libią a Czadem. Broń transportowana przez granicę z Sudanem często trafiała do rąk zwaśnionych stron w Darfurze. Elles ont fini par atterrir entre les mains des fermiers et des chameliers. Dzięki karabinom maszynowym wojny plemienne stały się jeszcze bardziej krwawe. Przez 10 lat trwania konfliktu ginęło od 2 do 5 tysięcy osób rocznie. W czerwcu 1989 roku po zamachu stanu doszedł do władzy generał Omar al-Bashir. Ustanowiona przez niego wojskowo-islamska dyktatura pogorszyła stosunki między Chartumem a ludnością Darfuru. Wobec braku nadziei na ich poprawę w roku 1992 powstał SLM, Ruch Wyzwolenia Sudanu. Domagał się on sprawiedliwego podziału dochodu narodowego, ale Ameryka postanowiła przymknąć oczy, żeby nie drażnić Chartumu. Byliśmy w stałym kontakcie z przedstawicielami organizacji pozarządowych, które działały na miejscu.
Dostawaliśmy raporty, zdjęcia. Także z innych źródeł mieliśmy informację, że kryzys się pogłębia. Odsuwając w cień sprawę Darfuru, Amerykanie mieli swój cel. Negocjacje północ-południe powinny doprowadzić do powstania nowego rządu w Chartumie. W poprzednich latach rebelianci z południa podpisali z rządem kilka porozumień tymczasowych. Przewidywały one, że po zawarciu układu pokojowego John Garang obejmie urząd wiceprezydenta. Władze południa miały się stać siłą współrządzącą, a ponieważ, jak uważano, sprzyjały one rebeliantom z Darfuru, mogły pomóc w mediacjach z rządem. To była błędna strategia, która popchnęła Chartum do rozpętania totalnej wojny w Darfurze. En parallèle, mes contacts au sein du Znajomi z kręgów rządowych mówili mi, że obawiają się, iż układ pokojowy uniemożliwi im rozwiązanie kwestii Darfuru. Użyli określenia ostateczne rozwiązanie, co skojarzyło mi się z Holokaustem w Europie. Wiedziałem, że zachodni dyplomaci mylą się, sądząc, iż układ pokojowy między północą a południem przyczyni się do zakończenia wojny w Darfurze. Źle oceniali sytuację. Osamotniony w swoich działaniach, Mukesh Kapila postanowił zaalarmować najwyższą instancję, Radę Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych. Ale i tam go nie wysłuchano. Znów w imię pokoju między Sudanem Północnym a Południowym. Straciliśmy dużo czasu i ten stracony czas przekłada się na liczbę ofiar, a były ich tysiące, setki tysięcy. W tamtym okresie 2,5 miliona ludzi zostało zmuszonych do ucieczki ze swoich miejsc zamieszkania. Wtedy też liczba zabitych sięgnęła 200 tysięcy. A więc z zimną krwią patrzono i przyzwalano na masowe mordy. Przeszli Darfur i nigdy nie chcieli tu wrócić. Pour qu'ils quittent le Darfour et qu'ils ne reviennent jamais. So that they will not want to fight back and so that they will leave Darfur and never come back. Udało nam się przeprowadzić wywiad z Dżandżawidami. Mówili, musimy się bronić. Zostaliśmy zaatakowani przez buntowników, którzy chcą nam odebrać ziemię. Musimy reagować. Stopniowo ton wypowiedzi stawał się coraz bardziej rasistowski. Trzeba raz na zawsze skończyć z czarnuchami, oczyścić z nich Darfur. Mimo relacji naocznych świadków oraz niezbitych dowodów, Chartum wszystkiemu zaprzeczał. Bombardowania, rabunki, zbiorowe mordy? Nic takiego nigdy się nie wydarzyło. Celem bombardowań nigdy nie była ludność cywilna. Szaleństwem jest twierdzić, że rząd mógłby robić coś takiego. Po co rząd miałby zrzucać bomby na swoich obywateli? To nielogiczne. Nic byśmy na tym nie zyskali, tylko stracili w oczach światowej opinii publicznej. To byłoby szaleństwo. W styczniu 2004 roku represje zmusiły do ucieczki 600 tysięcy osób ze środkowego Darfuru. Jednocześnie władze odmówiły wstępu organizacjom humanitarnym, co skazało tysiące osób na pewną śmierć. Mukesh Kapila postanowił zaalarmować rządy państw zachodnich. Pojechałem do Londynu, Paryża, Oslo, Rzymu i Brukseli.
W Londynie, Paryżu i Oslo spotkałem się z niedowierzaniem. Odniosłem wrażenie, że wieści z Darfuru nadeszły nie w porę. Doniesienia o zbrodniach, których się dopuszczał sudański rząd, trafiły zdaniem dyplomatów na zły moment. Byli oni zajęci inną wojną między Chartumem a buntownikami z Sudanu Południowego. Przywódca rebelii, John Garang, i sudański wiceprezydent Ali Osman Taha prowadzili w Kenii żmudne negocjacje. W styczniu 2004 roku represje zmusiły do ucieczki 600 000 osób ze środkowego Darfuru. Jednocześnie władze odmówiły wstępu organizacjom humanitarnym, co skazało tysiące osób na pewną śmierć. Mukesh Kapila postanowił zaalarmować rządy państw zachodnich. Pojechałem do Londynu, Paryża, Oslo, Rzymu i Brukseli. W Londynie, Paryżu i Oslo spotkałem się z niedowierzaniem. Odniosłem wrażenie, że wieści z Darfuru nadeszły nie w porę. Doniesienia o zbrodniach, których się dopuszczał sudański rząd, trafiły zdaniem dyplomatów na zły moment. Byli oni zajęci inną wojną między Chartumem a buntownikami z Sudanu Południowego. Przywódca rebelii, John Garang, i sudański wiceprezydent Ali Osman Taha prowadzili w Kenii żmudne negocjacje. Ich powodzenie Waszyngton uznał za swój priorytet w Afryce. Dlatego był tam wysłannik prezydenta Busha, senator John Danforth. Byliśmy pochłonięci negocjacjami między północą a południem. Mówi się, że ten konflikt pochłonął 2 miliony ofiar. Nie bardzo wiedziałem, co się działo w Darfurze. John Danforth wiedział, ale Ameryka postanowiła przymknąć oczy, żeby nie drażnić Chartumu. Byliśmy w stałym kontakcie z przedstawicielami organizacji pozarządowych, które działały na miejscu. Dostawaliśmy raporty, zdjęcia. Także z innych źródeł mieliśmy informację, że kryzys się pogłębia. Odsuwając w cień sprawę Darfuru, Amerykanie mieli swój cel. Negocjacje północ-południe powinny doprowadzić do powstania nowego rządu w Chartumie. W poprzednich latach rebelianci z południa podpisali z rządem kilka porozumień tymczasowych. Przewidywały one, że po zawarciu układu pokojowego John Garang obejmie urząd wiceprezydenta. Władze to największa na świecie katastrofa humanitarna. Byłem w Rwandzie podczas ludobójstwa. Widziałem wiele podobnych sytuacji. Mimo to jestem zszokowany. Trwają tam czystki etniczne. Nie wiem, czemu świat nic nie robi w tej sprawie. Dziękuję za przybycie. Po raz pierwszy użyto w kontekście Darfuru określenia czystki etniczne. Nawiązanie do Rwandy także nie było przypadkowe. 10 lat wcześniej, między kwietniem a czerwcem, zamordowano 800 000 członków plemienia Tutsi. Również wtedy ONZ nie powstrzymał rzezi. 7 kwietnia 2004 roku sekretarz generalny ONZ Kofi Annan był w Genewie dla upamiętnienia 10. rocznicy ludobójstwa w Rwandzie.
skorzystał z okazji, by powiedzieć światu o Darfurze. Pozwólcie, że tu i teraz wyrażę swoje głębokie zatroskanie doniesieniami o łamaniu praw człowieka i kryzysem humanitarnym w Darfurze. Społeczność międzynarodowa musi się przygotować na podjęcie stosownych działań z uwzględnieniem akcji militarnej. Kofi Annan a gagné. Annan zwyciężył. Kryzys w Darfurze stał się przedmiotem rozmów na najwyższym szczeblu. Stało się to, czego się najbardziej obawiano w Chartumie. Darfur przestał być wewnętrzną sprawą Sudanu. 8 kwietnia 2004 roku al-Bashir podpisał z rebeliantami porozumienie o zawieszeniu broni i wpuścił pomoc humanitarną. Od maja do Darfuru zaczęli napływać przedstawiciele organizacji pozarządowych i agent ONZ, by leczyć i karmić 2 miliony potrzebujących. Pod koniec czerwca w Chartumie Kofi Annan spotkał się z sudańskimi oficjalami skłonnymi do współpracy. Przemoc musi się skończyć. Dżandżawidowie muszą zostać zdemobilizowani, a porozumienie ma być respektowane przez obie strony. W umowie z Kofi Annanem, to była dobra umowa, prezydent al-Bashir podjął kilka zobowiązań. Najważniejsze, i to zostało wyraźnie powiedziane, było rozbrojenie Rady Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych. Ale i tam go nie wysłuchano. Znów w imię pokoju między Sudanem Północnym a Południowym. Straciliśmy dużo czasu i ten stracony czas przekłada się na liczbę ofiar, a były ich tysiące, setki tysięcy. W tamtym okresie 2,5 miliona ludzi zostało zmuszonych do ucieczki ze swoich miejsc zamieszkania. Wtedy też liczba zabitych sięgnęła 200 tysięcy. A więc z zimną krwią patrzono i przyzwalano na masowe mordy przez niekonsekwencje i nieodpowiedzialność społeczności międzynarodowej. Kiedy wiosną 2004 roku światowa prasa zaczęła pisać o wydarzeniach w Darfurze, Mukesh Kapila skorzystał z okazji, by wrócić do tematu. Zrobiłem wszystko, co można było zrobić za pośrednictwem dostępnych mi kanałów dyplomatycznych. Postanowiłem więc, że zwrócę się bezpośrednio do mediów. Udzieliłem wywiadu dla BBC. Dziennikarze mało piszą na ten temat, a dzieją się tam straszne rzeczy. To największa na świecie katastrofa humanitarna. Byłem w Rwandzie podczas ludobójstwa. Widziałem wiele podobnych sytuacji. Mimo to jestem zszokowany. Trwają tam czystki etniczne. Nie wiem, czemu świat nic nie robi w tej sprawie. Dziękuję za przybycie. Po raz pierwszy użyto w kontekście Darfuru określenia czystki etniczne. Nawiązanie do Rwandy także nie było przypadkowe. 10 lat wcześniej, między kwietniem a czerwcem, zamordowano 800 tysięcy członków plemienia Tutsi. Również wtedy ONZ nie powstrzymał rzezi. 7 kwietnia 2004 roku sekretarz generalny ONZ Kofi Annan był w Genewie dla upamiętnienia 10. rocznicy ludobójstwa w Rwandzie. Skorzystał z okazji, by powiedzieć światu o Darfurze. Pozwólcie, że tu i teraz wyrażę swoje głębokie zatroskanie doniesieniami o łamaniu praw człowieka i kryzysem często trafiała do rąk zwaśnionych stron w Darfurze.
Elles ont fini par atterrir entre les mains des fermiers et des chameliers. Dzięki karabinom maszynowym wojny plemienne stały się jeszcze bardziej krwawe. Przez 10 lat trwania konfliktu ginęło od 2 do 5 tysięcy osób rocznie. W czerwcu 1989 roku po zamachu stanu doszedł do władzy generał Omar al-Bashir. Ustanowiona przez niego wojskowo-islamska dyktatura pogorszyła stosunki między Chartumem a ludnością Darfuru. Wobec braku nadziei na ich poprawę w roku 1992 powstał SLM, Ruch Wyzwolenia Sudanu. Domagał się on sprawiedliwego podziału dochodu narodowego i ustanowienia demokratycznego, laickiego państwa. Na jego czele stanął młody adwokat z plemienia Furów, Abdel Wahid el-Nur. Chcieliśmy znaleźć sposób, by powstrzymać rozlew krwi, by żyć zgodnie w jednym kraju, mimo dzielących nas różnic etnicznych i religijnych. Dlatego powołaliśmy do życia SLM. Na początku roku 2003 powstał JEM, Islamski Ruch na Rzecz Sprawiedliwości i Równości. Siły rebelianckie podzieliły się, ale już w lutym tego samego roku liczniejszy SLM wszczął zbrojne powstanie. Zaatakowaliśmy kilka ważnych ośrodków, jak Gulu, Wadi Saleh i zajęliśmy duży skład broni. Po 2 miesiącach walki podjazdowej SLM zadał decydujący cios. 25 kwietnia 2003 roku rebelianckie komando przeprowadziło udany atak na historyczną stolicę regionu, Al-Fasher. Celem było zniszczenie sudańskiej bazy lotniczej. Rebelianci zaatakowali Oświcie, rozgromili stacjonujące w bazie jednostki, wzięli do niewoli dowódcę sił powietrznych. To było wielkie upokorzenie dla wojska. Armia sudańska poniosła reakcji mniejszościowej. Wiem, że porozumienie jest słabe, ale lepsze takie niż żadne. Mini Minawi stał się 4. osobą w sudańskim rządzie, a podległe mu jednostki zostały wcielone do armii. Prezydent al-Bashir odniósł sukces. Mógł pozować na męża pokoju i udało mu się skłócić rebeliantów. Ci, którzy nie podpisali, wznowili walkę. Amerykańscy dyplomaci publicznie zarzucili im łamanie prawa. Rząd zyskał pretekst, by wytoczyć bezwzględną wojnę tym, którzy nie podpisali. W amerykańskim rozumieniu byli więc terrorystami i mącicielami. Można ich było swobodnie tępić. Władze sudańskie posłały wojsko Minawiego do walki z siłami Abdella Wahida. Wtedy darfurscy zwolennicy tego ostatniego powiedzieli: ten układ pokojowy nigdy nie będzie naszym układem pokojowym, bo rząd używa go przeciw nam. 2 miesiące później był on już martwą literą i tylko nasilił przemoc w Darfurze. Na forum Rady Bezpieczeństwa Jan Prong przedstawił tragiczny obraz sytuacji. Nasiliły się akty przemocy. Gwałty stały się coraz częściej stosowanym narzędziem terroru. Napastnicy nie oszczędzają nawet kobiet i dzieci.
Wojna w Darfurze wymknęła się spod kontroli. Szerzył się bandytyzm, mnożyły zbrojne grupy, napadano na pracowników organizacji humanitarnych i żołnierzy AMIS. 7-tysięczny kontyngent nie był w stanie skutecznie bronić cywilów. Unia Afrykańska nie miała warunków, by dobrze wykonywać swoją misję. Sponsorzy pociągali się z finansowaniem misji. Pamiętam, że styczniowe pensje zostały wypłacone w marcu, a pensje za luty w maju. Jeśli żołnierzom przez kilka miesięcy nie wypłaca się żołdu, jeśli nie wiedzą, dokąd się ich posyła, nic dziwnego, że brak im motywu. Darfur do roku 1916 był sułtanatem. Jego mieszkańcy są świadomi swojej przynależności. Są potomkami Królestwa Darfuru, które przez stulecia było mocarstwem, stąd ich silne poczucie tożsamości. Zróżnicowana etnicznie ludność, w całości muzułmańska, składa się z wielu plemion pochodzenia arabskiego i afrykańskiego. Certaines sont d'origine arabe, d'autres d'origine africaine. Ainsi, les Four, od najliczniejszego z plemion afrykańskich, Furów, wzięła się nazwa regionu. Różnice między mieszkańcami dotyczą głównie sfery gospodarczej. Czarni Afrykańczycy zajmują się rolnictwem, Arabowie prowadzą półkoczowniczy tryb życia, hodują krowy i wielbłądy. Niegdyś jedni i drudzy żyli w zgodzie, jednakowo zaniedbani przez władze centralne. Od dziesięcioleci, od lat 50., kiedy odeszli Anglicy, władze dbały o rozwój środkowej, bogatej części Sudanu. Dlatego Darfur pozbawiony jest jakiejkolwiek infrastruktury gospodarczej i usługowej. W roku 2003 na 7-milionową populację Darfuru przypadało 150 km dróg asfaltowych i jedna sprawna wiertnica do studni. Rząd inwestował głównie w Dolinę Nilu i stolicę. Za płynące obfitym strumieniem pieniądze z ropy naftowej powstawała futurystyczna metropolia, jak te w Zatoce Perskiej. Tymczasem w odległym o 1000 kilometrów Darfurze brakowało wszystkiego. Jeden nauczyciel przypadał na 300 uczniów, jeden lekarz na 40 000 pacjentów. Nie było czym leczyć. Ludzie umierali z powodu błahego urazu. Pamiętam dziewczynkę. Kiedy wyjeżdżałem z wioski, miała złamaną nogę. Kiedy wróciłem, nie żyła. Mieszkańcy Chartumu traktowali Darfurczyków jako obywateli drugiej kategorii. Siebie uważali za cywilizowanych i wykształconych. Sprawowali kontrolę nad gospodarką, polityką, kulturą. W stolicy określano mieszkańców Darfuru pogardliwym mianem Halibin, co po arabsku znaczy ludzie ze wschodu. To tak jakby im powiedzieć, jesteście dla nas. W tej sytuacji rząd każdego kraju na świecie podjąłby natychmiastowe działanie. Atak na Al-Fasher był szokiem, wręcz upokorzeniem dla reżimu prezydenta Al-Bashira. Niszcząc lotnictwo sudańskie, SLM okazał się poważnym zagrożeniem dla władzy centralnej. Zwłaszcza, że kryzys w Darfurze przypadł na wyjątkowo trudny dla rządu okres.
Trwały negocjacje mające położyć kres jednej z najdłuższych wojen domowych na kontynencie afrykańskim. Rząd był w trakcie wygaszania wojny przeciw rebelii toczącej się na południu kraju, zamieszkanym przez wyznawców chrześcijaństwa i religii animistycznych. Ale cofnijmy się w przeszłość. W roku 1983 Ludowa Armia Wyzwolenia Sudanu pod dowództwem pułkownika Garanga wyruszyła na Chartum. Żądała przywrócenia demokracji, wolności wyznaniowej, autonomii regionalnej i sprawiedliwego podziału bogactw. W roku 2002, po 19 latach wojny, która pochłonęła 2 miliony ofiar, pod presją światowej opinii publicznej podpisano zawieszenie broni. Rozpoczęły się długie negocjacje z rządem, który był gotów na ustępstwa. W myśl postanowień układu pokojowego południe miało otrzymać większą autonomię oraz udział we władzy i zyskach ze sprzedaży ropy naftowej. Było też oczywiste, że wiceprezydent kraju będzie pochodził z południa. Rząd miał się podzielić władzą i ropą naftową. Dla rebeliantów z Darfuru był to idealny moment, by chwycić za broń. Może zdążą się jeszcze włączyć do negocjacji. W Sudanie Południowym trwały rozmowy. Dlaczego? Bo ludzie chwycili za broń. Czemu więc nie zrobić tego samego?